यार भाई, मेरे वीडियो में गलत कमेंट मत कीजिए यार। अरे भाई, भाई समझ के बोल रहा हूँ यार। Mande nisoenga mande. Da·o Phulbari market-o da·o video shoot ka·na gita chinga re·baa, demen da·o mande sengsoenga, chinga sakgnide re·bajok ia. Demen da·o saksa re·baenga, uko nisoenga. Ne, demen na·simang angni vlog video-ko nirurangebo, angni ripengrang, ne. A·bachengni bon·a news-a video-ni nama namgijakoba ma·sigenmo. Video-ni nama namjakoba a·bachengni bon·aoni nigenchimosa uina gita man·gen. Ne, unigimin na·simang skanggipa changna angni channel-ni video-ko nienga ong·a ong·ode, na subscribe ka·na gita gualnabe, na·simang gital gital video-rangko niksong aro namnamgipa video-rangko niksong gita man·gen. Vlog video ba indake album-o music video-rangko niksong gita man·gen. Anga inon vlog video-ba ka·enga aro baksa music video-ba inon tariengamo, unigimin na·simang niksona gita man·aigen. Jatina nangjok, angni video-ko jojo niangaibo. तो चलिए शुरू करते हैं। Maidake late ong·a. Biap sandienga biap, namama namjama. Apala chi dal·bajok mijina batiti. Nibo netbo. Chanda dal·a dal·a donga. Na·tok rim·enga konde. Video ka·na amenga, video dal·ba. Jimnang biap damsana re·bajok. Aro saksako nikatenga ia asonge donggipako. Donggipako. Main part. Angan main part. Niming da·alde shoot ka·na amenga Phulbario. Ian main part ong·amo. Chiba ka·enga, chiba. Brahmaputani. Brahma. Mande chongenchim ong·a bino belongin talent bang·a. Bino git ring·na changani, chrokna changani, taina changani bang·amo. Mandeko choni nika. Biko namne gute like ka·bo. Nei. Ka·bo, share ka·bo, aro subscribe ka·bo. Bon biapchi re·na amengjok. Ha, yes, thank. Nirurangaibo. Sa sokbataijokne, nirurangaibo chingni ka·ako. Chotchang prikji niang ruraibo. Chi dalan dakple dolongo. Na·simang nikrongge Phulbari jolni manderang nikenggen na·simang. Salantin nikenggen. De, donching na·tok. Practice ka·enga git. Biap damsana sokbataijok da·obane. Mikkabo wabaenga. Biap sandienga biap. Namako nikjaenga nanang. Shoot ka·na gita. Hai. Hai, ong·aijokba. Vlog video na. Re·baibo. Ripengrang, da·o na·simang chi gamako knaenggen. Nei. Chandisilao da·o chinga video shoot ka·joljolemne iano sokbaroroenga. Chinga sakgittam donga. Imin na·simang niksona gita man·gen Mr. Debin Marakni channel-o anga description box-o link-ko on·atenga, na·simang napae re·ange nibo ne. Bia basako Release ka·gen iakode ma·sija indiba na·simang nape nina gita man·gen. Hello दोस्तों, मेरा नाम राजकुमार है। But I don't know. I see this.